Ya'ami banua Yesu, ba wa'omuso dödö u'owai ami ma'afefu. Ya'ahowu. Shalom. Falukha ita zui ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias. Fatua lö tabaso daroma li Lowalangi ira ama ina, ba datalau mangandrö. Lö mamalömalö ma'omusoi'ö dödöma tanö fönau Yesu Keriso. No manö fahowu'ö wa'aurima andre si no wöfö hanuhanumö. Ba ma'andrö saohagölö ngawalö wa'ebua dödöu, ba fa'ahakhö dödöu si no öfaulugö khöma ya'aga tana khömö andre. Ba omasi ndra'aga mangerenusi taroma limö, fahaö ndra'aga ba wa'ahakhö dödöu, ba ba wa'ebua dödöu andrö, ena'ö molaigö khöma dödö satuatua. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, taroma li Lowalangi angerenuada ba zi ma'ökhö andre, si no tefa'anö ba buku gangerenua Wasiat, da tabaso ia moroi ba zura Yobi, faza 21, ngawua 1 irugi 16. Ba sia'a ni'angerenusida, ya'ia ba ngawua si 16. Da ubaso khöda, ba tafaogö dödöda ba wamondrongo. Imane taroma li Lowalangi, "Hiza, tenga moroi ba khöra wa'ohahau dödöra, ya'aröu khögu dödö zebua horö andrö." Si tobali tuho angerenuada ba zi ma'ökhö andre, ya'ia da'ö fa'ohahau dödö dali ösi niha. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, so samösa zo'ana'a, fa'aurinia ba oi fahöna. Ba hiza lö khönia fangata'ufi Lowalangi, lö khönia nifotöi fangodaligö Lowalangi ba wa'auri. Imane tödönia, "Lö moguna khögu Lowalangi, ba lö manötöna ndra'o khö Lowalangi. Me fefu hadia ia ni'okhögögu andre, börö wa'abölögu, börö wa'atuatuagu, börö wa'onehegu, ba börö nehenehe danga zi so khögu." Ira ama ina, heŵa'ae fahöna ia ba gukhöta, ba tebai ibine'ö wa so zo'amböta ia ba wa'auri andre, ba dödönia si tebai ifönui'ö wamalua. Me okhöta andrö, me ana'a andrö, ba tebai manö irara dödönia na falukha ia ngawalö hadia ia gabula dödö. Ira ama ina ba talifusö, fa'ohahau dödö andrö nitemada ma nisöndrada, na tenga si oroi Lowalangi, mo'adu sökhi ia, na tafaigi ba ma na ta'ila dali wa'aniha, ba sindruhunia wa lö mo'ahonoa da'ö ma'afefu. Fehede zi fahuwu khö Yobi. Itörö tödöda ira ama ina ba talifusö. Hewisa me so Yobi ba hunö wa'atebai, me so Yobi ba wamakao, me so Yobi ba wa'atosasa dödö. Ba hadia ia zi tobali fehede ira talifusönia, fehede zi fahuwu khönia, fehede ngambatönia? Lamane wanguma'ö khö Yobi, "Fefu ngawalö hadia ia zalua ba wa'aurimö andrö, fökhö andrö si göna ndra'ugö, alua da'ö ma'afefu, börö horö si no öfalua tanö föna Lowalangi." Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ba wanema fehede da'ö, imane wanguma'ö Yobi ira ama ina, "Na sindruhu atö börö horö ia andrö, ba hana wa so niha andrö nasa sabölö, hana nasa wa so niha andre seba'o khöta, lö si tobali abula dödöra, itugi tedou ira ba wa'auri andre. Na börö si'ai horö nifaluagu, ba tanö bö'ö andrö, ma niha bö'ö göi andrö, alua khöra zi mane zalua khögu andre. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya Yesu Keriso. Ba ngawua 16 andre, ta'ila hewisa tödö Yobi andrö ba niha zebua horö. Falukha ira wa'ohahau dödö, ba lö khöra nifotöi fangata'ufi Lowalangi. Heŵa'ae fahöna gokhötara, ba lö khöra nifotöi lohe-lohe ba wa'auri andrö. Lö khöra nifotöi dötönafö saro, na falukha ira ngawalö hadia ia gakaola fa'atosasa fanandraigö. Aboto ba dödö Yobi da'e, wa ha Lowalangi nidöna-döna ba wa'auri andre. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya Yesu Keriso. Itaria göi ta'ila ba da'ö, so niha si lö mangodaligö Lowalangi ba wa'aurinia. Ba hiza fa'aurira ba soguna khöra, oi fahöna. Itaria ide-ide dödöda dali wa'aniha ira ama ina. Na ta'ila ba zi fasui ya'ita, na ta'ila zi fahuwu khöda. Bahkan agalua ba wa'aurira ira ama ina talifusö, wa lö mangodaligö Lowalangi. Ya'odo andre so khögu wangata'ufi Lowalangi, ba hana wa si mane wa'aurigu, hana falukha ndra'o wa'atosasa dödö, hana falukha ndra'o wa'anumana. Ba da'e ifasugi ba dödöda Yobi, fa'ohahau dödö nisöndrada ira ama ina, na tenga moroi khö Lowalangi, ba lö anau gölö. No si faduhu tödö khö Lowalangi ita, fa'ohahau dödö andrö nisöndrada, sindruhunia ira ama ina ba talifusö, na tenga si otarai Lowalangi, ba lö anau gölö da'ö. Andrö börö da'ö ira ama ina, ba ngawalö hadia ia zi falukha ita, ena'ö böi faröi ita khö Lowalangi, böi atage, böi awuwu ita. Irege si tobali gohitö dödö Lowalangi ba wa'aurida andre, tola göi alua ia ba wa'omuso dödö. Gofu hadia ia zi falukha ita, gofu hadia ia nifaluada, ba gofu hadia ia gabula dödöda, ha khö Lowalangi manötöna ita. Böi ta'okhögö nifotöi ana'a nisöndra dali wa'aniha. Da ta'okhögö ana'a nisöndra börö wangata'ufida Lowalangi. Yaduhu, mangandrö ita. Saohagölö daroma limö, Tua Yesu, öfahaö ndra'aga ba öfasugi ba dödöma, hewisa ia nifotöi ba wanöndra fa'ohahau dödö andrö, dali ba wamati ba khöu. Tenga dali wa'aniha. Me dali wamati So'aya, falukha ndra'aga wa'ohahau dödö si ogötö'ö andrö. Ba lö göi tebulö ndra'aga tobali tana khöu, irege fa'ohahau dödö nisöndrama sindruhu-ndruhu ba wolohe ba wondrönia'ö fa'aurima saekhu ba zomasi ndra'ugö. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Si manö daroma li Lowalangi ni'angerönusida ma'ökhö andre, ama ina böi olifu like, komen, subscribe, ba databagisi khö ndra talifusöda tanö bö'ö. Samuza tö, uŵa'ö ita ma'afefu. Shalom. Ya'ahowu.